Пу Линда порода хастары, олар ах ӧңніглер, іргегінің кӧдірімі ортымахти 10 килограммға читче. Инезі тізең сала кічіг, 7-8 килограммҷа пасча. Хастарның пу кӧрімі аар кӧдірімінең не палалбинча, илееде нымырха ағылчалар хустар. Чылда илігге дее чит парча. Чил чох орын полза ла, хастар хатығ соохтарда даа хайтпинчалар. Аннаңар даа пілдістіг, ноға пу хастарны тударға сағыныбысханнар Шулбаевтар. Фермерлер сӧбірезі хуснаң айғасхан 3 чыл мының алнында. Чылығ хазаалар пӱдірілген, тиріглер алылған, нымырханы пасха регионнаң ағылғаннар. Пос киреен тилідеріне хазна хабазы пирілген. Турғызылған пӧгіннер чуртасха кирілче. Пу тусха 2000-ҷа ине хас ӧскір салғаннар. Оларны сатпинчалар, хастың нымырхалары кирек. Илееде чеп пос инкубаторында хас палаларын чарылтырчалар. Андағ тирігзер пір саңай 4000-ҷа нымырха салылча. 30 кӱн пазынаң анынаң муңар хас палазы сығарылча. Мынаң оларны апарчалар чылығ туразар. Чарых чирде чииснең суғ читкіҷе ле полза, хас палалары харах кӧзіне ӧсчелер. Кӧк отты пір-ікі ле чох идібісчелер. Оларның ӧӧн чиизі полча. Мынаң олар тарадылчалар тиксі республикаҷа паза хонҷых регионнарзар парыбысчалар. Хакасияда чон мӱстіг малларны, хойларны ӧскірчеткен крестьян-фермер хоныхтары илееде. Че ибдегі хуснаң айғазарға сағынчатхан улустың саны нинҷе-нинҷе хати асхынах. Ағбан пилтіріндегі Шулбаевтар сӧбірезінің фермазы пу кӧстігде улуғлар санында полча.